أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъ долуш, ламаз хӀокху динан корта бу-кх и ламаз. Ламаз дацахь а, хьо кхин мел дика Ӏамал-Ӏибадаташ деш валахь а, закат луш хуьлийла хьо, мискачу нахана мел чӀогӀа дика болх беш хуьлийла хьо, мел чӀогӀа марха кхобийла хьо, хӀун а, хӀуъа Ӏибадат дичи а, нагахь санна и ламаз хьан хьо деш вацахь, ламаз хьо деш вацахь, кхин цхьа Ӏам. ШолгӀаниг, и ламаз дан ма-деззара хьо деш вацахь, дисина хила долуш долу Ӏибадат эрна хир долуш ду вай. ХӀунда Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, кхана догӀучу къематдийнахь вайн уггаре хьалха хьесап ден дерг иза ламаз ду боху. Ламаз ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь и ламаз дан ма-деззара ахь дуьнен чохь динехь, шен-шен хенан дарций, шен тем бан безачохь тем барца, деша дезарг дешарца, цу чохь доьшуш хила долуш Фатиха дерг, кхидерг, кхидерг а хаза дуьззина, деша ма-деззара деша а доьшуш, нагахь санна и ламаз шен-шен хенан деш ахь кхочушдинехь, АллахӀ Дала хьан дисина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат хьоьгара къобалдийр ду боху. Амма и ламазехь хьан эшамаш хила, и ламаз ахь тӀаьхьа тоьттуш, схьатоьттуш, деш, ца деш, ца дарам хьехош дац, ца деш верг бусалба дин чуьра аравала там болуш доккха хӀума ду. Ламазангахь нагахь санна ахьа ледарлонаш еш хилчи, йисина хила йолу Ӏамал-Ӏибадат къобал хир яц аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ша деш хила долуш долу ламаз, цуьнан тидам чӀогӀа тӀебахийта безаш бу бусалба стага. Ша деш хила долуш долу ламаз, иза тӀера даьллачхьанна бохуш ниятца нагахь санна, и деш валахь, и ламаз цуьнгара къобал ца хилан герга ду. ТӀера даьллачхьанна бохуш деш делахь. И Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана хӀумано гӀайгӀане винчу хенахь, цхьана хӀумано ша цхьа бӀаьрза винчу хенахь, цхьана хӀумано ша сагот волчу хенахь, ламазанга сихо еш хилла-кх цо. ХӀунда аьлча оцу ламазангахь паргӀато карош хилла цунна. Цундела и ламаз муха дан дезаш ду аьлчи, иза АллахӀ Далла хьалха ша дӀахӀоьттина вуй хууш, АллахӀ Делаца къамел деш вуй хууш, я хьо ламазан дӀахӀоьттина заманга и АллахӀ Дела хьуна тӀевирзина Ӏаш ву, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лай оцу ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь, и АллахӀ Дела цунна тӀевирзина Ӏаш ма ву. Цундела ламаз АллахӀ Дела шена тӀевирзина Ӏаш волуш, дӀаса муха хьажар ву, цу тӀехь кхин ойланаш муха йира, мелла а ойла тӀеяхийтина, чӀогӀа леррина дан дезаш ду вай деш хила долуш долу ламаз. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хенаш тоьхна хӀора ламазна а. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъала и ламазаш ша фард дина тӀедехкина хила долуш долу, и ламазаш, хӀора ламазан шен-шен хан тоьхна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела тӀаьхьатетта а, хьо самаваьллинехь дан мегар дара иза бохуш, оцу ламазангахь аша дӀаса а тетта мегаш дац, хӀунда аьлчи сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب». Цул тӀаьхьа цара тоба еара, цара ламазаш шайн хенал тӀаьхьатеттира цара. И бахьана долуш а, шайн дегӀамаш тӀаьхьа безаш, и бахьана долуш а, гӀайян олуш хила йолуш жоьжахатин чохь уггар чӀогӀа Ӏазап долуш хила йолуш меттиге оцу чу кхуьйсур ма бу уьш, нагахь санна цара тоба дина юханехьа уьш нисдалахь аьлла. Цундела ламаз дитар-м хьехош дац оцу аятангахь. И ламаз хенаш тӀаьхьатеттар бахьана долуш, АллахӀ Дала гӀай олуш хила йолуш меттиге оцу чу кхуьйсур бу ша бохуш хилчи, ламаз дитина хила волуш волчун хьал муха хир ду? Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къонахчунний а, тӀаккха кестналлиний юккъехь цхьа хӀума ду боху. Стеганний, кестналлиний, я зудчунний, кестналлиний юккъехь цхьа хӀума ду. И хӀун ду? Ламаз ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна цо ламаз дити, فقد كفر, кестналла ди цо боху. Цундела и ламаз вай цхьаболчу наха, вай цхьа ламаз деш хуьлу, амма кертахь ламаз гӀуллакх хьалха доккхий, ламаз дечу зударий нисло. ГӀуллакх хьалха а даьккхина ламаз дичи, оцу гӀуллакхах и хьарам хиларел совнаха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дити ахь, кестналла ди ахь бохуш хилчи, гӀуллакх хьалха муха доккху ду ламаз елла. Эцу кеппара цхьа той хуьлийла иза, я мархийн кечам беш хуьлийла иза, я цхьа цомгуш, цхьа кхин хӀума охьаделлинехь сиха ламаз диту вай. Вай нах. Цундела Дуьне бахьана долуша, дуьненан хӀумаш хьалха а даьккхина, везий а, сийлахь волчу АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина хила долуш долу фард ламаз тӀаьхьататта, дӀататта, дита а цхьа а агӀо бац цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Бехкамаш бу-кх оцу ламазийн. Оцу ламазийн шен бехкамаш бу тахана, ламазийн бехкамаш бийцахь аьлча, вайн хаа а ца хаьа уьш. ХӀунда аьлча вай уьш дага а ца лоцу, вай уьш дагалаца а ца гӀерта вай. Ламазийн бехкамаш уггаре хьалха дера бу, и бусалба стаг, зуда, иша цӀена хилар, оцу ламазана жимачу, доккхачу хьадасах. Карахь ламаз хилар жима хьадас ду, хьан карахь ламаз хилийтар. Жима хьадас дӀадаьккхи ахь цуьнца. Доккха хьадас хӀун ду аьлча, лийчар тӀедеана хила болуш болу болх бу, иза хьайна тӀе дӀабаьккхи ахь. Зуда елахь а, масалан, и цӀена хилар вукху балхах, шен балхах. Нагахь санна хьан карахь ламаз дацахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь мел чӀогӀа и ламаз дичи, нагахь санна эца ма деза, ахь ламаз ца эцахь, кхочуш хир дац боху. И ламаз эцар хьахаделлачуьра цхьаболчара хӀун до, ламаз оьцучу хенахь иштта доккхий хи хьокху. ХӀокху хьалха цхьа чо беш батам бу цо, иза ламаз кхочуш хилар дац. Ламаз оьцучу хенахь ша берриге чо башо безаш бу. Башо безаш бу бохург ду, корта билла безаш бу бохург дац. ТӀе хила долуш долу куьг иштта хьала, тӀехьа, и ши куьг дӀадахийта деза цо. Уггар лахара барам хьалаьцчи а, хӀокхул охьаяьлла хила йолуш йолу мас еш ярх кхачо ца хуьлахь. ТӀаккха тӀе куьг диллина а, мас еш ван еш ву, амма буьззина хила болуш болу барам, дукха болу Ӏеламчу наха бохуш дерг хӀун ду, хьайн ши куьг иштта, иштта аьлла, хьайн коьртах тӀаккха хьакхар. Нагахь санна коьртана цӀаста балахь-м, чкъор дашор ду цо, меш ялахь а, тӀехула шен тӀуьна куьг хьокхуш, эцна тӀехь тидам бан беза вай ламаз оьцучу хенахь, ва дукхачу нехан, вай цӀахь болуш болу зударий къаьстина гӀалат ду эццехь, ламаз кхочуш ца хилча, дан хӀума дац. Хьан ламаз дуьззина ахь эцна хилча, АллахӀ Дала хьан ламаз къобалдеш дац. Цундела тидам тӀебахийта безаш болх бу иза. Оцу ламазан бехкамашех шолгӀа бехкам хӀун бу аьлча, хьан дегӀ цӀена хилар ду хьуна, хьуна тӀехь йолуш йолу бедар цӀена хилар ду хьуна, хьо ламазан дӀахӀуттуш хила йолуш йолу меттиг цӀена хилар ду хьуна. Хьо нажас хила йолуш йолу бедар тӀе а йохуш дӀахӀоьттина хьо. Я тӀехь цхьа боьха суьрташ долуш бедар а йохуш дӀахӀоьттина хьо. Я дегӀ боьха ду хьан, дегӀа тӀехь цхьа нажас ю хьан. Я хьо ламазан дӀахӀуттуш хила йолуш йолу меттиг боьха меттиг ю, тӀаккха иштта мегар дац цигахь, иштта хьолехь ламаз дан мегар дац. КхоалгӀаниг, دخول وقت الصلاة, кхоалгӀа ламазан бехкамаш, кхоалгӀа бехкам хӀун бу, хьан хан тӀекхаьчна хилар. Секунд оцу ханна нагахь санна хьалха теттинехь, ламаз кхочуш хир долуш дац, цул хьалха ахь дихкинехь. Цундела ламаз билггал тӀекхаьчча, ца кхаьчча, хьуна билггал хиъчул тӀаьхьа бен ламаз дӀадехка йиш яц хьан. Примерно кхайкхина хила там бу аьлла а даша, ламаз дӀадехка йиш яц хьуна, билггал хаа деза хьуна и ламаз хан хилла ца хилла. Цундела и ламаз дечу хенахь цхьаволчо, и иццахь кхойкхур волуш хила яьлла а олий, дӀа ледарло йо, цундела и ламаз хан билггал хилла ца хилла, нагахь санна хьо шеконгахь а волуш, ахь дина хила долуш долу ламаз, иза къобал хир долуш дац, цундела билггал хаа дезаш ду ламаз хан хилли. ДоьалгӀа бехкам хӀун бу? اتخاذ الزينة بثياب ساتر للعورة. Ахь тӀе ламаз дечу хенахь хьайн юха езачу кепара бедар тӀе юхар ду-кх. Е Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан аьлла хила долуш хьадис дуьйцур ду вай, хьо ламазан дӀахӀуттучу хенахь хьайн дегӀ хаза дӀахьулдина хила деза, охьатаьӀча, рукуӀ охьатаьӀча букъ гуш, ва кху букъ тӀехьа саттийча гай гуш, я тӀе а хила йолуш йолу цхьа а балетера хьавеана санна, юьтӀхача тӀе а вехна, пхьаьрш гуш, дӀа а хӀоьттина дина хила долуш ламаз, вуно букъ гайгарам цо ламаз догӀор ду цуьнан, пхьарс гар ца догӀахь, делахь везий сийлахь волуш волу АллахӀ хьалха там болчу кепара дӀахӀуттуш вац иза. Цундела ламазан дӀахӀуттучу хенахь хаза шена тӀехь долуш долу духар хаза долуш, шуьйра долуш, тӀаккха тӀелетта доцуш шена ламазана бедарш хила еза тӀеюхуш. Эцу хьахаделлачуьра тӀеюхуш хила йолуш йолу бедар тӀелетта хилчи, ламаз кхочуш хир дуй те, дац те аьлчи, ламаз кхочуш хир ду тӀелетта хила йолуш йолу бедар тӀеюху ламаз дича, масалан, цхьаболчара и тӀелетта тӀеюху хуьлу и хачаш, и джинсовый хачаш. Эцу кепара футболкаш хуьлу тӀелетта, мел долу дегӀ тӀе а даьккхина. Нагахь санна цуьнан тӀеюху хила йолуш йолу бедаро цуьнан чкъор дуй, хьан дилха дуй, цуьнан бос гучубоккхуш бацахь, ламаз-м кхочуш хир ду, амма ял хир юй цуьнан аьлчи, ял чӀогӀа кӀезиг хир ю цуьнан, шена йолана эшам бо цо эцу бедарца. Цундела шена хаза эцу ламазах пайда безаш хила волуш волниг. АллахӀ Дела реза хир вац те суна бохуш, Ӏибадатанга веана хила волуш волу стаг хаза дуьззина шена тӀехь долуш долу духарца дӀахӀотта веза иза. Хьахделла вай тӀаккха юха а, коьрта хӀума хила еза аьлла. И хьахделла цхьаберш мага а ца мега, тӀаккха делахь цхьаболчарна и обязательно хила еза моьтту, делахь юкъаметтиг хьалаца еза эцу балхана. АллахӀ Дала важиб ца динарг, и важиб ду бохийла яц вай. АллахӀ Дала хьарам ца динарг, хьарам ду бохийла яц вай. Цундела вай юкъаметтиг хьалаца еза, эцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Мегар дуй те, и коьртахь хӀума йоцуш ламаз дичун ламаз кхочуш хир дуй те аьлча, кхочуш хир ду. Кхочуш хир ду. ХӀунда аьлча ламазехь дӀахӀоьттинчу хенахь хьан корта дӀахьулбар стеганна, зуда ца юьйцу вай. Стеганна иза эцу ламазан бехкамашех дац. Эцу ламазан бехкамаш вай хӀинца бийцира, эцу юкъехь дац иза. Я важиб ду аьлла тӀетовжийла бац, цхьа агӀо бац вай цунах. Делахь а Ӏеламнаха хӀун боху? Коьртахь ламазан дӀахӀуттучу хенахь, коьртахь хӀума лелош, Ӏадат долчу нехан юккъехь Ӏаш хьо валахь, коьрта ламаз дечу хенахь, коьрта хӀума туьллуш, лелош, и Ӏадат дина лелош хила болуш болу нахана юккъехь хьо валахь, ахьа туьллийла иза коьрта баха. Кхетий вай, тахана вай Ӏадат хӀун ду? Даимана хьадеанарг ламаз дечу хенахь коьртахь хӀума хилар ду. 100 аьлчи, 10 аьлчи, 100 аьлчи, юха аса аьлларг ца до, уггар хьалха сан накъосташа ца до. Делахь иза царна тӀедуьллийла яц, делахь а бусалба динехь долуш долу хьал хӀун ду аьлчи, коьртахь хӀума лелаяр вай Ӏадат ду иза, цхьадолу Ӏадат хьаэца йиш йолуш ду, цхьадолу Ӏадат хьаэца йиш йоцуш ду. Хьаэца йиш йоцуш долу Ӏадат хӀун ду? Къуръанций, суннатций догӀуш делахь иза. ГӀиллакхаца догӀуш делахь иза, къонахаллица догӀуш делахь иза, Къуръан, суннатца цхьа а дуьхьало еш и дацахь, иза лело йиш йолуш, лело тергам бан безаш, тесна дита йиш йоцу Ӏадат ду иза. Амма Къуръан, суннатна дуьхьало йолуш делахь, Къуръано, суннато кхин хӀума дийцахь, тӀаккха-м Ӏаддита дезаш Ӏадат ду иза. Амма хӀара Ӏадат хьалаьцча, коьрта хӀума лелаяр Ӏадат бусалба дин новкъа хьовзам беш, я бусалба дин дуьхьало еш Ӏадат дуй иза аьлчи, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а ламаз дина дац коьртахь хӀума йолуш бен. Кхин хӀун оьшу? Цундела Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртахь хӀума йоцуш ламаз деш ца хилла шуна, шен коьртахь хӀума йоцуш керта хьаша дӀа а веанча, цкъа а коьртахь хӀума йоцуш ара волуш ца хилла шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина хила долуш хаза масал ду-кх вайна иза. Цуьнан тӀаьхьа дазахь вайна ял хир ю, Делан Элча везарехь вай садовр ду, цундела эццигахь ледарло ма е, Дела реза хуьлда шуна. Цундела гӀолехь дерг хӀун ду, ламаз дечу хенахь шена тӀеюхуш хила йолуш йолу бедар шуьйра а йолуш, тӀелетта а йоцуш, хаза, гӀадъюкъел охьаяьлла коч йолуш йолу лакхара хӀума, гӀадъюкъел охьаяьлла а йолуш, эцу кеппара шен коьртахь хӀума а йолуш, ламаз дар гӀоле ду, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и дина дела. Делан Элчано иштта дина иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вай Къуръан чохь: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Баккъала а, АллахӀ Дала боху, баккъала а Делан Элчангахь хаза хин долуш долу масал ду шуна. Делан Элчано масал гайтина-кх вайна тӀехь йолуш бедар муха хила еза, коьрта хӀума хила еза, кхин долуш долуш. Нагахь санна суна Делан Элча веза бохуш волуш ву стаг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна тӀаьхьа ваза веза. Цундела вай цхьанне хӀуьттур еш дац, цхьанне хӀуьттина бохуш дац. Цхьа хьан меттехь коьрта хӀума дац бохуш, ахьа ма аьллий хьо маьждиг чохь? Цхьаьнгге ма алийтиний вай? Вай алийтур дац. Но делахь а вай билгалдоккху, гӀолехь дерг хӀун ду, диканиг хӀун ду. ГӀолехь дерг Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларх дӀавахар ду-кх. Нагахь санна цуьнан ларх дӀавоьду хьо, цкъа а тиллур вац хьо, цкъа а юьхьӀаьржа а хӀуттур вац хьо, массо а мангахь беркат хир ду хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан тӀаьхьа дазар лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар.